Það er líklega fáir búist við fyrir tímabilið að Íslandsmeistara Breiðabliks myndu mæta til Grindavíkur í leik að halda sig í þægilegri fjarlægð frá fallsæti. Það var engu síður staðreyndin í Grindavík í gær í blíðskaparveðri en strax á 11. mínútu fengu blikarnir mjög vafasama aukaspyrnu frá Kristni Jakobssyni dómara leiksins. En vinstri bakvörðurinn Kristinn Jónsson stillti boltanum upp og taki eftir þessu. Kristinn hamlar boltanum í fjærhornið. Óverandi fyrir Óskar Pétursson sem þó í boltanum. Glæsleg spyrna frá Kristni og Breiðablik komið í 1-0 strax eftir 11 mínútna leik. Breiðablik fekk svo aukaspyrnu eftir hálftíma leik og flestir heldu að Kristinn Jónsson ætlaði að reyna að endurtaka leikinn. En í staðinn var það Kristinn Steindórsson sem átti lúmst skot í stöngina. Staðan 1-0 í hálfleiknum en á 58. mínútu jöfnuðu heimamenn. Það hafði legið talsvert á blikavörninni. Boltinn fyrir markið og þar engin annar en skotinn Scott Ramsey sem klárar þetta færi vel. Það hárbolti og Ramsey viðstöðulegt með vinstri í gegnum klófið á Ingvari Kale í marki blikana. Og staðan 1-1. Kristinn Jónsson sem átti fína leik fyrir blikana hér með sendingu á Rafn Andra. Hann í dauða færi en boltinn hátt yfir markið. Grindvíkingar voru mun skárri en þeir voru í fyrrahálfleiknum í þeim síðari. Það var ekki síst þessum hérna manni að þakka Hauki Inga Guðnasyni. Rafn Andri með boltan á Kristinn Jónsson. Hann gefur aftur fyrir og það Dylan McAllister með lúmskan skalla. En stórkostleg markvarsla frá Óskari. Það lá mikið á Grindvíkingum á loka mínútunum. Breiðablik ætlaði greinlega að taka öll þrjú stígin og fengu til þess frábært tækifæri hér. En þetta Rafn Andri Haraldsson í dauðafæri en Óskar ver glæsilega. En lokatölur í Grindavík 1-1 og enn eru þrjú stig á milli þessara liða.